Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, Khua Yang Adai. Lơm anŭn Yêsu Khua nao tôm ƀing juăt tui găn čar Galilê, hăng Yêsu Khua ƀu kiăng kơ arăng thâo, yua kơ Ñu pơtô ƀing juăt tui hăng laĭ kơ gơñu: Arăng amra jao ba Pô Ană Mơnuih amăng tơngan ƀing mơnuih, hăng gơñu amra pơdjai Ñu, laih Ñu djai, hrơi tal klâo Ñu amra tơgŭ hơdip. Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp anŭn, hăng gơñu huĭ kơ tơña Ñu. Gơñu truh pơ Kapharnaum, mŭt amăng sang, Yêsu Khua tơña gơñu: Hơgơt ƀing gih pơpơkăn rŏk jơlan? Gơñu tŏ ăt, yua kơ rŏk jơlan gơñu pơpơkăn tơdruă hlơi prŏng hloh. Tĭng tŏ Yêsu Khua iâu khul ƀing 12 hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tuč rơnuč kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Laih anŭn Yêsu Khua mă ha čô čơđai muai pioh tŏng krah gơñu, laih ƀing čơđai muai amăng tơngan. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hlơi čơkă ha čô čơđai muai kar anai mơ̆ng anăn Kâo, pô anŭn čơkă Kâo. Pô čơkă Kâo, ƀu djơ̆ ñu čơkă Kâo ôh, samơ̆ čơkă Pô pơđar laih Kâo. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ ơi yă, amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng, ƀing hlăk ai hăng čơđai mơmuai kiăng khăp. Hiăp Adai hrơi anai ră pơthâo brơi kơ ta lu tơlơi pơmĭn hăng hmâo yua brơi kơ tơlơi hơdip ƀing ta rơnŭk anai. Samơ̆ hmâo tŭm tơlơi, tŭm mơnit anai pioh pơmĭn lăng. Ƀing juăt tui huĭ kơ tơña Yêsu Khua, ƀôdah ƀing gơñu ƀu kiăng hluh tơlơi Yêsu Khua laĭ. Djơ̆ mơ̆n ƀing juăt tui ƀu găn lu tơlơi Yêsu Khua pơƀuh pơrơđah bruă Ñu añ kơ tơnap, djai ƀơi kơyâo pơkŏn, hăng tơgŭ hơdip glaĭ kiăng kơ pơtlaih ană mơnuih ôh. Yua kơ tơlơi anai glông hloh kơ akŏ tơlô ană mơnuih tui pơmĭn. Hăng yua kơ mơ̆ng lŏn tơnah truh pơ Yêsu Khua, aka hmâo ôh bruă ană mơnuih hơdip glaĭ. Kăn kơ ƀing ta tŭ tă anai, bruă Yêsu Kristô Khua djai ƀơi kơyâo pơkŏn hăng tơgŭ hơdip glaĭ rơđah laih. Yua kơ lu pô djai ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, brơi kơ ƀing ta thâo tơlơi ta čơkă tŭ anai tơlơi mơak sĭt yơh. Samơ̆ ƀing ta đaŏ gưt mơ̆? Ta čơkă tŭ Yêsu Kristô Khua hăng ngă tui tŭm tơlơi Ñu kiăng mơ̆? Ƀôdah ta dŏ kơ̆ng kơ yŏng yư? Ƀôdah ta huĭ kar hăng ƀing juăt tui đưm dih? Amăng tơlơi hơdip ƀing ta, lu tơlơi ta ƀu thâo, yua kơ ta ƀu răm tui, ƀu tơña truh, ƀôdah lơm hmâo pô pơtô brơi ta ƀu kiăng lơi, yua kơ ta dŏ pơmĭn tơlơi pơkŏn. Abih bang ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi Khua hlâo, či laĭ hrơi Khua 24 amăng thun đaŏ B. Yêsu Khua hiăp kơ Pêtrô: Đuaĭ bĕ gah rŏng Kâo, Satan, kơyuadah ih ƀu pơmĭn ôh tui tơlơi Khua Adai, samơ̆ tui tơlơi mơnuih. Amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, ƀing juăt tui Yêsu Khua tui anŭn mơ̆n. Lơm Yêsu Khua dŏ hiăp ƀĭt, pŏk pran jua hăng gơñu, kiăng kơ pơtô brơi kơ gơñu thâo hluh bruă Ñu khŏm añ kơ tơnap, kiăng kơ pơtlaih ană mơnuih. Samơ̆ ƀing gơñu dŏ pơmĭn tơlơi pơkŏn, či laĭ hlơi prŏng hloh amăng ƀing gơñu. Lơm thâo laih tŭm tơlơi amăng ƀing juăt tui pơpơkăn tơdruă, Yêsu Khua kĕ phĭ pơtô tơ̆ng brơi kơ ƀing gơñu thâo amăng rơnŭk phrâo, či laĭ amăng tơlơi hơdip khul jơnum mơyang, tơdah hlơi kiăng ngă pô akŏ, jing bĕ pô tuč rơnuč kơ abih bang mơnuih, hăng ngă na kơ abih bang mơnuih. Tŭm tơlơi ta phrâo laĭ, ta pơtŭm pơƀut, Ta thâo, tơlơi tal sa, ƀing juăt tui Yêsu Kristô Khua ƀu thâo, či laĭ ƀu kiăng lu mơ̆n. Yua kơ ƀing gơñu ka hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆ng Khua Yang Adai. Tơlơi tal dua, ƀing gơñu kiăng anai Yêsu ngă khua čar Israel, tui anŭn ƀing gơñu ngă ƀu yôm tŭ dua gah Yêsu Kristô Khua. Hăng tơlơi tal klâo, ƀing juăt tui ƀu kiăng ngă đet kơ ñu pô tui jơlan Yêsu Kristô Khua pŏk brơi. Yua kơ ta thâo Yêsu Kristô Khua sĭt yơh Ană Khua Yang Adai trŭn rai jing mơnuih, tŭ añ jai tơnap, kiăng kơ pơklaih ană mơnuih. Ñu jao brơi kơ ƀing pô apăn bruă, hăng ƀing pô ñu ruah tŭ pơđar nanao, kiăng kơ mă bruă ngă na kơ Khua Yang Adai, hăng mă bruă brơi kơ abih bang ană mơnuih thâo čơkă tŭ bruă pơklaih. Anŭn yơh, ƀing juăt tui ƀu kiăng tơña kơ Yêsu Khua, ƀu djơ̆ ƀing gơñu huĭ hơgơt hơgơt ôh. Rơnŭk anai, lu čô amăng ƀing ta, năng ai yua tŭm bruă đŭt đĕč, đăm hơgơ̆ng lui rai bruă jơnum hơtua bơni. Dong mơ̆ ta thâo, sĭt yơh amăng bruă soi hơtua, Khua Yang Adai hiăp bit git gai pơtô brơi, čuh lu mơ̆n amăng hiăp Ñu. Yêsu Kristô Khua čem rông kơ ƀing ta amăng drơi rah Ñu pô, kiăng kơ ta hmâo tơlơi hơdip sĭt yơh amăng Khua. Rĭm čô ta ăt thâo ta pô gah anăp Khua Yang Adai. Ta kiăng Ñu hiư̆m pă? Tơdah ta laĭ ta kiăng Khua Yang Adai pơklaih, pơpŭ brơi hiam kơ ta, rai bĕ pơ Ñu. Yua kơ Yêsu Kristô Khua rŏng ƀuăn brơi kơ abih bang ƀing ta. Hlơi rai pơ Ñu, Ñu ƀu hơngah lui, ƀu lom lui kơ hlơi ôh, samơ̆ Ñu čem brơi, Ñu brơi kơ tơlơi hơdip hlŏng lar amăng Ñu. Krăn laĭ sa hrơi hơdip rĭm boh ta. Hơdôm minit ta yua, kiăng kơ pơđŏk hră hiăp Adai. Kiăng kơ ta hluh tơlơi Ama sĭt ƀing ta, kiăng kơ ta ngă tui. Hăng ta yua tŭm minit kiăng kơ iâu laĭ. Kar hăng apui, apui tơdah ƀu tĕč djơ̆ amăng điện, hiư̆m apui hmâo bơngač gơ̆ amăng tơlơi hơdip rĭm boh ƀing ta hăng rơnŭk ană Jarai ta tŭ ta anai. Lu tơlơi hiam klă mơ̆ng rơma ruă amĭ ta lui bơi. Tŭ ta anai lu pô hưp ham jing kăk răk su truh pơ ngă tơranh soh. Hiăp hĭ kling hor gơnam arăng truh pơ klĕ tŏp. Hăng lu tơlơi sat ƀat pơkŏn. Pô mơyang Yakôbê pơhơtŏp brơi kơ ta amăng tơlơi pơđŏk tal dua djơ̆ hrơi Khua tal 25 brơi kơ ta pơmĭn hăng kơđiăng. Mơ̆ng hmâo tŭm tơlơi pơblah hăng pơčơlah amăng ƀing gih. Ƀu djơ̆ mơ̆ng tŭm tơlơi hưp hor glăk pơblah amăng tŭm črăn drơi jăn gih ôh hă? Gih hor samơ̆ gih ƀu hmâo ôh. Gih pơdjai hăng pơmơiăng samơ̆ ƀu dưi mă tŭ ôh. Hơnŭn gih bơnga hăng pơblah. Gih ƀu hmâo yua kơ gih ƀu rơkâo. Gih rơkâo samơ̆ gih ƀu hmâo čơkă, yua kơ gih rơkâo soh, kiăng kơ čơđŏp kơ tơlơi gih hor. Mông anai, abih bang ƀing ta pơmĭn laĭ, hiư̆m ta thâo rơkâo djơ̆ tui Khua Yang Adai kiăng. Sa tơlơi djơ̆ hrơi anai, muai kiăng abih bang ƀing ta răm tui hăng gih rơngă tui. Rĭm guah lơm ta gŭ mơ̆ng bit, huai hăt ngă hơgơt gơt ôh. Ta đom năm kơyâo bơrơkan ƀơi drơi jăn ta. Tơčơ̆ ƀơi thơi ta, amăng anăn Ama, ơ Khua, ƀô Ama, ƀŏk kô̆ tơlô ƀing gơmơi thâo pơmĭn hiam. Hăng Ană, ơ Yêsu Kristô Khua, rơkâo Ih brơi kơ pran jua kâo thâo čơmah, thâo khăp, thâo pap kar hăng Ih. Tơčơ̆ ƀơi bra ta, rơkâo Jua Adai gum djru kơ ta hơdip hrơi tui ruă jao amăng tơlơi hơdip ta. Ha tơlơi hiăp bit hrŏm tơm ƀing hlăk ai čơđai mơmuai. Ƀing gih thâo wơ̆t, Yêsu Kristô Khua lu wơ̆t jao abih bang ƀing pô kiăng tui Ñu, wơ̆t glaĭ pran jua kar hăng čơđai mơmuai. Phŭn jăk Yêsu Kristô Khua khăp kơ ƀing gih, rơkâo ƀing gih gir. Dŏng mă ƀing gih ka thâo mă bruă hơgĕt hơgĕt čuă lŏm brơi kơ ơi yă amĭ ama gih ôh. Samơ̆ gir jao glaĭ brơi kơ ơi yă amĭ ama. Rĭm wơ̆t ta hơtuar kơ Khua Yang Adai, kwưh rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi hiam kơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng ta. Hăng ƀuh kơ tơlơi ta thâo răm rơgơi ƀơi sang hră, thâo abih pran jua răm tui tŭm tơlơi amăng khul jơnum mơyang pơtô brơi kơ ta. Kiăng kơ lơm ta thâo, ta aim ƀơi Khua Yang Adai, tơlơi hơdip ta hơnơ̆ng kơjăp amăng Khua Yang Adai. Sa tơlơi dơ̆ng, ơ ƀing hlăk ai čơđai mơmuai. Rơnŭk anai, ha hrơi, tŭm mông ƀing gih răm hiam tŭm tơlơi ƀơi sang hră hăng ƀơi sang jơnum. Tŭm minit ƀing gih thâo hiăp bit hăng Khua Yang Adai, kiăng kơ jao glaĭ brơi kơ ơi yă amĭ ama. Huĭ kơ ƀing gih yua lu mông tĭt điện thoại, lăng ĕp tivi, samơ̆ ƀu hmâo mông mă bruă gum djru kơ amĭ ama ôh. Rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ abih bang ƀing ta thâo hơdip jing ha pô ană sang gah anăp Khua Yang Adai, thâo pơtrŭn ngă đet ta pô, kiăng kơ ta hmâo tŭm tơlơi pơpŭ mơ̆ng Yêsu Kristô Khua pô pơtlaih ƀing ta. Bơni kơ abih bang.